Hai, is mis Síle, agus seo sífra an siráf. Agus inniuh, bemid ag fechant gnáthóga fud fad na cruinne. Nis, cad í go díreach se gnáthóg? Well, timpelach de seaí gan áras. Rud eile atá thar a bheith táchtach, ná is áit chónathe ana bhí í. Agus, bí an cuintí I rúnacha de ana bhí áirithe ag tastáilt, uthe chun marachtáil. Dúirbhíst aig an géad gnáthóg mar sin? Tuairimid. An fásach te agus tírim. Cíonn sibh na camel an seo? Cá bhechamid fásach te agus tírim meas sibh? San Afric, go díl fad. Sé an fásach Sahara, an fásach is mó dain. Céad ceann eile mar sin? Fásach pollach. Áit anna uair atá san gan áras. Agus is fásach pollach a bheith san Arctic agus san Antarctic. Anna bha? Céad ceann eile? An féarach, úntach, seochaí an áit ina meach sífra ansa ina cónaí is dócha. Cosúla helefantí agus srónmhainnig is dócha. An céad ceann eile? An bogach bí an anna chud díobhsa in éireann. Thug aon duine goibh cuairt an bortach riamh? Seans gur thug. Is bogach an portach. Céad ceann eile? An gnáthóg aigéanach. Nach sibh an ann smaoinemh éon gnáthóg aigéanach. Ceann Bhéal dorisling an aigéan Atlantach. Go díl. Agus féach an sa an monkey even, an orangutan. Cámaí an séag chur faoi, san arís bháistí. Agus an arís bháistí is mór dain ná America has, an Amazon. Anna bha? So, seo na cuintí I rúnacha a bhíonn ag tastáilt de anamhithe áirithe chun marachtáil. So an chéad rud an sin, an tócht. Gan áras bheith tócht omláin éagsúil san ásach te agus tírim, ná mar a bheith san ásach pollach. An tarna rud an son, áitina le sílrú. Cad atá gceiste gom an son? Well, áit go bhéta díos na nanamhithe óga a bhré. Tá sé sin thar a bheith táchtach gan áras. Ivar a trí an son, an bhfuil áitina ag na hanamhithe áirithe seo le dolamh a leach. Canna héamh meas sibh go mbeadh anamhithe áirithe dolamh a leach. Go maith, seans go bhfuil anamhithe eile sa gnáthóg céanna sa tóráirtha. Agus an ceann deireanach an seo, suirt agus méid an bhia. So, cén cinál bia a bheith ag tastáilt ó anamhithe éagsúla. Mar hampla, bheith bia omláin éagsúil ag tastáilt ó hífransa ná mar a bheith ag tastáilt ón méarbáin sa bhol thuaig. Agus, ag déanamh tráchta den fol thuaig. Rachamid tríd na gnáthóga éagsúla uair bháin eile? Rachamid. Tá an fásach te agus tírim againn. Tá an fásach pollach againn. Tá an féarach againn. Tá an bogach againn. Agus tá an arís bháistí againn.